It's a semi automated offside because uh, the final decision is still uh, taken by the uh, video match official. Without going uh, too much into details, uh, there will be uh, 12 cameras uh, tracking uh, uh, the um, position of the players on the field of play. Uh, each player has uh, up to 29 uh, data points. Uh, And, uh, uh, sent, uh, play, in podatki bodo poslani do 50 krat na sekundo. Tako bo položaj igralca zelo natančno določen na igrišču, zlasti na okončinih in na vseh drugih delih telesa, ki so pomembni za odprto stran. Podobno kot pri položaju igralca, tudi žoga je izločena. and uh, these 12 cameras and uh, it is a very new ball is a connected ball with a sensor inside sending uh, uh, data up to 500 times per uh, seconds this is very important to determine with the uh, uh, the highest accuracy the uh, kicking point Which is also relevant to determine the position of uh, uh, the player at that particular moment. Whenever a player who was in an offside position receives uh, the ball, an alert will be sent to the VAR and the VAR will be able immediately to check uh, this position with the technology itself drawing uh, the, uh, the offside line. This will reduce the time needed for the assessment as well as the uh, the accuracy will be uh, improved. The aim is to uh, to give an answer uh, as quick as possible with this answer very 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 accurate. As the way has to validate uh, the uh, decision uh, the final decision Before informing uh, the referee, uh, this is the reason why it is called uh, semi automated offside, because there is still the intervention of the human being uh, to make the final call.